بسم الله, الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Sahabat beriman yang dirahmati Allah, berikut ini tujuh hewan yang boleh dibunuh menurut Islam. Alasan kenapa hewan ini bisa dibunuh: lantaran hewan-hewan ini merupakan jelmaan dari setan dan makhluk halus. Maksud dari jelmaan setan dan makhluk halus. Adalah hewan yang dijadikan media atau perantara untuk menggoda dan mengganggu manusia. Jika hewan ini berada di sekitar kamu, maka sebaiknya hewan ini segera dibunuh. Apa alasannya? Berikut adalah penjelasannya: hewan yang pertama adalah cicak. Dalam sebuah kisah dijelaskan bahwa hewan cicak ikut berperan dalam meniupkan api pada saat Nabi Ibrahim dibakar. Serta dalam sejarah Nabi Muhammad saw, cicak juga disebut hewan pasif karena saat bersembunyi di dalam gua hewan ini malah bersuara. Kebiasaan hewan cicak bersuara menjadi pertanda bahwa ada manusia di sekitar hal inilah yang menjadikan hewan ini bisa dibunuh karena dipercaya merupakan jelmaan setan dan makhluk halus menurut hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam barang siapa yang membunuh hewan cicak sekali pukul maka Dituliskan baginya pahala seratus kebaikan, dan barang siapa yang memukulnya lagi, maka baginya pahala yang kurang dari pahala yang pertama. Dan barang siapa yang memukulnya lagi, maka baginya pahala lebih kurang dari yang pertama. Hadis riwayat Muslim, kemudian yang kedua, tikus tikus juga termasuk hewan yang bisa dibunuh jika ada di sekitar kita Dalam sebuah hadis diriwayatkan bahwa sahabat Nabi membawa satu ekor hewan tikus ke masjid lalu bertanya kepada Nabi Wahai Rasulullah apakah saya boleh hewan tikus dibunuh Kemudian Nabi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, bunuhlah jika kamu bertemu hewan ini. Tiba-tiba, tikus tersebut berlari dan membakar sajadah Nabi. Nabi kembali berkata pada sahabat, inilah sebabnya kenapa aku menyuruh membunuh hewan ini, lantaran tikus merupakan hewan jelmaan setan dan makhluk halus. Kemudian yang ketiga, ular. Ular juga termasuk hewan yang wajib dibunuh. Dikarenakan hewan ini banyak merugikan manusia, maka dari itu membunuh hewan ini adalah wajib. Ular juga sering digunakan sebagai media sihir Ilmu hitam, santet, dan jelmaan setan atau makhluk halus, Rasulullah memerintahkan untuk memukul ular sampai tiga kali. Jika tetap tidak pergi, maka kita diwajibkan untuk membunuhnya. Kemudian, burung gagak, burung raja wali. Sering memakan ternak seperti anak ayam, padahal ayam adalah hewan yang diberi keistimewaan oleh Allah. Bisa melihat malaikat, kemudian anjing buas atau anjing hitam polos. Agama Islam, anjing yang lebih dianjurkan untuk dibunuh, adalah anjing hitam polos. Karena setan sangat suka menjelma menjadi anjing hitam polos, anjing termasuk jelmaan dari setan. Rasulullah menyuruh kita untuk membunuh anjing buah karena gigitannya mengandung virus rabies, serta air liurnya mengandung banyak bakteri. Kemudian, yang terakhir kala jengking kala jengking menjadi hewan jelmaan setan yang diperbolehkan dibunuh karena hewan ini sengatannya mengandung racun yang mematikan serta mengganggu aktivitas kita terutama saat beribadah itulah tujuh hewan yang boleh dibunuh menurut Islam Semoga ini menjadi pembelajaran dan renungan buat kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.